Hukôm antée lheueh jeuet. Lheueh jeuet teuka hukôm. Meunyoe hukôm nyang teuka nyan bak barang amar, khairi geukheun. Meunyoe buet nyang teuka nyan bak barang nahi, syarri geukheun. Namun dalam droe buet adalah nyang bak syarri juga Allah peujeuet, bak khairi juga Allah peujeuet, syarrihi wa khairihi wa syarrihi. Nyan kan takdir Tuhan tu. Ya. Ya. Jadi terasa bahwa bukan terpaksa jih meunan. Pane troh keunan Teungku. Lagée bunoe bak ureuëng Teungku, peujeuet saboh hukôm, maksiet saboh hukôm droe Teungku. Ka meukleh-meukleh meunan Teungku. Diciptakan jih sebagai ureuëng maksiet. Neupeugét lé Tuhan geutanyoe. Neupeugét lé Allah Taala buet geutanyoe Teungku. Jih neupeugét lé Tuhan. Buet pih neupeugét lé Tuhan Teungku. Pajan jeuet keu salah, watée peujeuet, peue teuh lheueh beutôi hukôm lheueh peujeuet Teungku. Meunyoe hukôm teuh lheueh peujeuet, itu sama dengan jih juga nyang peujeuet hukôm Tuhan. Teutapi hukôm nyang ka neupeujeuet bak soe meuikat. Bak ureuëng peujeuet atawa bak barang nyang neupeujeuet Teungku. Allah peujeuet beunda. Allah peujeuet neukeubah mabök bak beunda nyan Teungku. Antée takheun nyan, soe takheun nyan, nyan boh kayée nyan boh kayée mabök, atawa hanjeuet takheun nyan boh kayée nyan mabök Teungku. Kareuna nyang peujeuet mabök Tuhan Teungku. Nyang keunan paham nyak glah tu Teungku. Laén hukôm, lôn ulang. Hukôm antée lheueh jeuet. Lheueh jeuet teuka hukôm. Meunyoe hukôm nyang teuka nyan bak barang amar, khairi geukheun. Meunyoe buet nyang teuka nyan bak barang nahi, syarri geukheun. Namun dalam droe buet adalah nyang bak syarri juga Allah peujeuet, bak khairi juga Allah peujeuet, syarrihi wa khairihi wa syarrihi minallah. Nyoe, nyoe. Hukôm peue kheun? Ha, hukôm tinggai teuk tinggai. Nyang peujeuet nyoe Allah Taala nyang ka lheueh tabeuet likot nyan. Teutapi Tuhan nyang peujeuet, antée geutham kon bék taakui Tuhan kon Tuhan peujeuet. Antée geutham adalah meukleh hukôm Teungku. Hukôm kheun lheueh peujeuet Teungku. Antée lheueh neupeujeuet lé Allah Taala, kira-kira jih, nyoe Tuhan peujeuet, nyoe Tuhan peujeuet. Antée takheun peukri, namun nyang peujeuet Tuhan, tapi hukôm han geubi kheun Tuhan peujeuet Teungku. Pakon han geubi kheun Tuhan peujeuet? Meumeulihara adab, kon han geubi kheun Tuhan peujeuet kareuna na ipeujeuet lé ureuëng laén Teungku. Antée geutham han geubi kheun adaban. Kon antée geutham han geubi kheun kareuna memang ureuëng laén nyang meulakukan ciptaan Teungku. Meunyoe Quran jeulaih meunan Teungku, "Ma asabaka min hasanatin fa minallah." Meunyoe rhot gata udeb lam seumayang, nyan buet Tuhan. "Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Meunyoe malam nyoe roh taék rumoh gob, pakri nyan urusan droe, kon roh lôn keudua. Nyan putra Teungku nyan. Ayat nyan treun bak peujeuet buet, atawa ayat nyan peutreun keu adab lheueh jeuet buet Teungku? Ayat nyoe treun adab lheueh jeuet buet. Kon ayat nyoe treun keu peujeuet buet Teungku. Ayat nyan geuhikayah buet ureuëng laén, kon ayat nyan geupeugah hukôm lé Tuhan Teungku. Meunyoe dalam Quran, na dalam Quran juga menyatakan, "Wada nahnul aghnia," Allah Taala itu gasien dan geutanyoe nyang kaya. Nyang droe buet balek. Teuma nyan putra neuhikayah lé Allah Taala tutoe ureuëng Yahudi. Hal nyan bak ayat laén peugah, lé Allah Taala neupeugah lam Quran, "Innallaha salisun salasah." Tuhan juga lhée Teungku, tapi neuhikayah jikheun lé Yahudi, Allah itu tiga. Kon geupeugah lé Tuhan, "Lôn kamoe lhée," mang Teungku. Hai, jadi carông-carông bak ureuëng geukoh-koh ayat Quran nyoe keunan ujong Teungku. Ka sigoe. Goe nyang keudua, ayat nyang treun keu ureuëng kafé, pokok ayat nyan keu ureuëng kafé, tapi ban saboh teupeue keu ureuëng Islam. Ya, ya, tanyoe Teungku. Hanjeuet Teungku. Hanjeuet ayat nyang treun keu ureuëng kafé tapakai keu ureuëng Islam Teungku. Pakri cit droe ayat treun keu kafé, zil barô item lam Quran Teungku. Zil jih. Peunan zil makna jih, pemahaman yang sama boleh jadi bak ureuëng nyoe Teungku. Ya. Lagèe umpama treun ayat nyan, "Tabbat yada Abi Lahab." Nyan teutap keu jih nyan. Keumudian pakon keu jeuet brok Abu Lahab, nyoe, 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 nyoe. Asai na sifeuet nyan hana meucéh bak Abu Lahab, pat laén pih jih nyan. Nyan. Ya, geukheun teuk tiep ayat nyang treun keu ureueng kafé, teutapi ujong jih keunong keupada usatil mukminin.